Grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai, ya dai ni ndai hkying ten hta Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe kabu hpa mungga singhkri binra kaw nna rau sha wenyi myit n-gun jawm la ai hku di ga. 1 Timohti a shagun dat ai laika daw ba 1 kaji 12, 14 kaw rawng ai mungga kaw mahta nhtawm e, mungga ga baw hpe gaw lai hkra matsan dum la ai Karai ngu ai ga baw kata wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hpe hti na re ai, ngai hpe kangka re ai wa nawn nna, dai aya hta ngai hpe dang da ai majaw, ngai hpe n-gun shaja ya ai anhte a Madu Hkristu Yesu hpe nan, ngai shakawn kungdawn nngai. Ngai chyawm gaw shawng e shatan nhkan ai zingri zingrat ai hte sheng mareng re ai wa rai nga nngai. Rai timung, n chye n chyang ai hte kamsham ai myit n rawng ai sha, dai hpe galaw nngai majaw, matsan dum la ai ngai hkrum nngai. Hkristu Yesu hte seng ai makam masham hte tsawra ai hte hpawn, anhte a Madu a chyeju gaw ladat hta lai hkra law htam wa sai. Ya ndai mungga gaw kasa Pawlu shi a prat hta grau nna gaw, Shawlu ngu ai prat kaw Hparishe galaw ai shaloi, kaja wa Karai Kasang hpe kamsham ai makam n re ai sha, sawt ai, shut ai makam hte nga lai wa sai majaw, n galaw ging ai amu ni grai law hkra galaw kau ai, dai lam ni hpe myit yu nna, ya ndai kaw gaw Timohti hte hpawn, Hkristu a hpang e hkan ai ni, dai zawn re shi zawn shut hpyit ai makam hta n hkawm ging n hkawm lai wa u ga, jet ai makam hta hkan nang hkan sa chye na matu, mahkra hta jan lai hkra matsan dum la nna, sharin la ai, jahprang la ai, Karai re ngu hpe chye na lu na matu sharin ya mungga re. Ladat lai hkra ngu ai ga si nang e rawng nga. Tsun yu gaw, kalang lang matsan dum ra ai, hkye la ra ai, chye ting, kaning di nna n mai hkye la ai, matsan dum la n mai ai mabyin ni anhte hta nga ai. Ga zawn ya, dai ni na aten ni hta, anhte sumla hkrung ni hta, video ni hkan, WeChat ni hkan, Facebook ntsa hkan, ganghkau ntsa hkan, law law wa mu na re. Yu matsan dum ai, ndai n jaw nga law, hkye la ra re law ngu ai myit dum ai. Rai ting, kaning di hkye la na re ai, n chye ai sha, shalai kau ra ai lam ni law law nga ai. Rai tim, Madu Yesu Hkristu gaw, dai zawn re nna shinggyim masha ni myit yu na n dang sawn mat sai, ladat ni dai ni mahkra hta lai kau da nhtawm e, lu hkra hkye la amu galaw ai. Ya ndai zawn re lam hpe kasa Pawlu shi nan yin la ai lam nga ai. Ya mi anhte hti ai mungga hta, Hkristu gaw ngai Pawlu ngu ai hpe kangka re ai wa ngu na zawn nawn ai majaw, ndai kasa aya hpe dang ya ai. Shi nan n-gun lagaw shaja ya majaw sha ngai Karai Kasang hpe shakawn kungdawn lu she re wa. Kaja wa ngai Pawlu ngu ai la wa gaw, Hkristu hpe shatan nhkan ai wa, sheng mareng re ai wa, zingri zingrat ai, mazut dik ai wa she re ai wa, hpa majaw, ngai daram n chye n chyang angawk angak re ai wa hpe, ndai zawn kamsham ai myit bai galai bang ya ai, rai ta? Tsun mayu gaw, lai wa sai ahkying ten hta, makam masham myit ajet hte n re ai asak hkrung la wa sai. Galaw mayu ai hpe sha zawn nawn ai makam hte shut ai makam hku na ngai galaw lai wa sai. Tim, ya, Hkristu hte seng ai makam masham hta nga ai shaloi, Hkristu gaw tsawra ai hte hpawn, Madu a chyeju gaw ladat lai hkra, nye a ntsa e matsan dum ai lam gaw law htam nga a hka, ngu ai hpe, shi nan hkrum nna sakse hkam ai lam mu lu ai. Tsun mayu gaw, anhte nlang mung, tinang zawn nawn ai hku hkan nna prat jahtum ai hte n ngut ai. Hkristu a matsan dum la ai chyeju hpe yin la chye na matu ahkyak ai lam, 1 Timohti daw kaba 1 kaji 15 hta mung dai tsun ai. Dai hpe Esaia myihtoi laika daw kaba 26 kaji 7 kaw na 9 hta mung, dai lam hpe sharin la mai lam nga, Yehowa Karai Kasang a ladat lai hkra matsan dum la ai chyeju hpe matut hkaja mai lam, ndai kaw madun da. Ndai zawn re chyeju hpe hkam la lu ta, dinghpring ai lam, malang ai myit makam masham hte, tara mungga hta hkan ai, Karai Kasang a mying hte anhte a myit masin hpe shakung la ra lam, shani shana jaw jau ai, kraw lawang wenyi hte mungkan ga hta dinghpring ai lam hpe sharin la mai lam re, ngu na sharin ya ai lam mu lu hku re. Dai majaw, Karai Kasang a ladat ni lai hkra matsan dum la ai gaw, anhte amyu sha ni hpe shalaw jahtam dat ai, i, lamu ga jarit ni jat ya ai lam re, Esaia 26 kaji 15 hta gaw, dai hku tsun tawn da hpe mu lu ai. Karai Kasang a hpung shingkang anhte a ntsa e dan hkung shangun ai lam re. Ndai zawn nga lam ni hpe myit yu sawn yu nna, Karai Kasang a man e tengman jet ai makam hte, zawn nawn ai makam hte n re ai sha, lai hkra matsan dum la ai Karai gaw, dai ni anhte hte arau rai nga ai, ngu ai hpe myit dum sawn la, yin la let, n shut ai sha tengman jet ai dinghpring ai makam hte, hkum zup galu kaba wa na hpe ra ai majaw, sharin ya ai mungga rai nga ai. Ndai mungga hta, dai ni anhte langai hkrai mung, tengman jet ai makam hta lai hkra matsan dum la ai Karai kaw, kamhpa let e galu kaba wa ga, hkum zup wa ga ngu na, law nde mi ga saw let hpungdim ai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.